Итогин болон тыктабылак истечилер бит, онда көрөчүлөр бит, тетим чаха үлөтүн сагалыр бүгүн өмүйүн 19 күнү бетинсе беги студия бытыгар режиссерская пулька режиссердар Мария Новгородова онна Николай Слепцов микрофонга бастакы түхмөккө Эдуард Рудых үлөлибин иккис түхмөккө Альбина Тарабукина мен бириделегим бирини салгы ытыгам. Жон аймак чөл дурубай булута бу сударствовыт бир сүрүн соруга булар. Медицина эгете, медицина үлеттере хүрүн калаттак аңялар бегини үгүс ырыттан араңатчылыллар ырыдакпытына эмтиллер олерен сорок ырыны жон бете билбетиттен бетин жалагайттан хорох ырынан жон ыжар олор ортолоргар бар бу венерический ыры. Бүгүн биги студия бытыгар ылжыттылар тири онна венерический диспансер ырытын онна венерический ыры диспансерин ырыны сэретер үлө кабинетин быраа венерический диспансер быраха Альбина Дмитриевна Николаева, Эрсел Буэгера, Улерян Кальбит Бырас, Валентина Васильевна Федорова. Здорово, Итюкин Булдун. Итюкин. Билген, республика бетегер, бу венерическая гыры көлдер юта кайдагай, онна Чуолан Касастах, Джон Ордук Гаджари. Офсайнын республикага венерический гырылар атынны кеттаха инфекции, передаваемые половым путем, это простойдук венерические заболевания гырылар, баллар, но гыры олус үрдетеден дир сатаммат. Икки тыйча хүрбекке хылтүмүгүнөн колобурайте сифилистен олус серектег сыстыганнах гырыннан сүз алты он бескеге ыжыбыты болулубута. Онтон бири ого. Гонореяннан ылжи түмүгө икки тыйча хүрбекке кылга 500 сүрбе бир кихи болуллубута. Онтон уона ого. Ого дейтак мене бу саха кахыйден. Бу он ого колобора гонореяннан ыжы болуллана 15-тен 17-те саха гадылы оголор ыжыбыттара болуллубута. Опсайынан олтағынан ғыры әлбәқ әйті инфекция передаваймая половым путем деңгі бүгінгі күнгі отучча ғыры бары білдер. Кеге сыстын ғылджан сөп. Оны күрдігі үйті хламидиоз, микоплазмоз, урогенитальный герпес, анагенитальный бородавки, ең күрдігі ғырыларынан әме ғыджалар. Бихиха республика або хламидиоз тен ыры ордук элбех ыджыбыт кихе Оксана дэлбэх кулавыра хэтті үстен таққа кихе. Оғылар эме ғаджалар ине ғырыларынан оғылар ден 15-17 хаста оғыларға эме болулалар эмтенеллер бо аспыт хылға икетгетча хүрбэхке хылға сүрбе түйет оғы ыджыбыта болулулута. Оттон бұйыл кулавыра бу үс айга икетгетча хүрбэ үс хылға. Сифилис ырыта республика дүнен түрдон ағыс солучай болулубута. Гонореяннан ыжы сүз отуталта. Ити гонореяннан ыжыга колобору бу үс ыйгади республика дүнен бес ого ыжыбыта биллер. Олтаганан ити эпитим курдугатын ырылар эме баалар ити хламидиоз ити этилли битин курдуг генитальный герпес дегенде ити ырыларынан бүгүнгү күнгө колобору үс ыйга 19 ого ыжыбыта болуллубут. Опсанан ити ырыларынан иник улахаттар даганы оголор да ыжалар но сүрүннөн ханнык саастаах кихи ыжары жанаа ыйпып оллахана манна 10-агыстан 39 саага кырдылы опсайынан Хубу хаска ордук элбех ыры булуллар ден. Эр жондорго дагыны, жакталарга дагыны. Онда бу ырылар ырыларынан кайда ысталдар? Бу ырыларынан основном төбехиякча кылжыгыттан төбехиякча сылжыгыттан жаканада бастагыттан ити билбет жондорун кытта мээне кылгас биремээ билсиби жоңун кытта төбехиякча кылжыгыттан сыстыгалар жакаып наада
уанна туран ахы утагы үлүхүттен. Итерем колучуем баран ол хыттан. Колучуем баран да, бу арглахын эти пивелехин. Бәлерін контролла апы алынды. Бәлерін контролла апы полуылардан манныкатик сәлдерде қанады. Онында тұран бұ қарыстанар тәлері презервативы қайдақ туғаны. Жегінен ұлаққан ұрғылақ де қанады. Амардас туғаныры бұл бұ көйсі қайдақ туғанырғын қатырды? Қайдақ туғанырғын, қайдақ кәті үсту баршы. Тұғын слизистерге тұғайбаққа. Усту кети эти бравлатын улаканга урбаттан эми сыстыгалар ди ханада уанда туран жабы аннан сыстырырылары тухунан били көрү учат тотту тугар вообще нехилене дотту тугар намгак ди ханада кайда кырыттан сысты кайда көмүскени канны кырылар кылымдар бал аны симптомдары аны туран тухам кырасы бекени биллен биллилер даганы Браска медицина кабалыга брашасы кыныктырнады. Оны туран эти чат тотту тугар, жон тотту тугар, бейем тенитен халбе. Жон, жон тон, жон этитинен, жон сөбетинен, бу кихе колобра табарыстара билер жоннору, кайдах эмтемиттеринен, ол кинилер эмтемитемтеринен эмтени. Оны кынаннар эти осложненной форма дегенге ки тиеллер. Ол эмтенергер бұдан устук. Эмтенергер. Потому что туран кихе организма барта тустухунан, кихе иммунитета тустухунан, оны кихе айы тухунан, эмтени, томтану барта тухунан, оны же анализ улақан уруаллақ, келеннер қаянды бұрасқы көддерінер анализтананнар эмтенектерінады. Аны бұрасқы бұрылдан күттен алылар. Да. Анонимный кабинет тенеме бар, бу кожбен диспансер жетигер отугар. Аны туран бу уанна бу туақтар ұтчат өтті, наха туақтук өйді әбеттер, улаханы урбаттар бапше бу аннынан сыстыр ырыны. Бу ыры содулын өйді әбеттер, бүдегін, түмігін. Бу оғыты хуақ болуға тірердер, аны ти депекте қоғылыр. Төрәхүннерігер, ирине қоғы төрәхүнгер, бұл қолобратик ламедийіне ден инспекциеті болезін дауна, уастыры хуақ, таңылайдары хуақ болуға оғылар, итіндік оғылар төрәхүннерігер тердер. Аны же бұл сүйектері ғаджалар, еті же әлбі таяқтақ, тұрғасқалақ, жонлар еті қоламедийіне ана сұттырдақтар нөксілергер көстір қоламедийіне инфекция ден. Именно те қоламедийіне инфекция ден еті икіз көлені ғырғыта. Кихи сүрін сұстаптарын сиыр. Истелдері мөрттүйір, сүрақтары ғаджар. Ис органларыттан оғастыры ғаджар. Онан еті анынан сыстар ғыры бапшы содулан аға үгіз. Оны жонлар нәхілене өйдіқ тұстақ. Олеген, иннік күра дағаны себеке бар болла дағаны? Күра себеке болла дағаны бірасқы баран, балғыға баран көрдіруе қанады. Балғыға білген олақ кейдден дағаны еті, Багданы Чижкатири, Кожбен, Спансер поликлиникатығар. Кейдбек кейіні бартын сұриялылар, запис бара тұрар. Хасыға дағы саңартан кейі әсетті жас көрділ. Анонимнонна қайдан? Анонимна да бар яқтарын сөйе бағалысты, ол жазданияға барда. Аны тұран күлттаны күбісті олық суақ бұлақтақ келен. Оны же ғаджар түгендергер бәлерін половой партнердарын, ол тәңе ұтуй бұт, қоңыз бұ кекелерін тәңе әмтенелерін ханадылақ. Қолыбыра әмтенені бір күн сағалан, бір күн тәңе бітәлерін күрдіқ. Оны олар әбісіне ол жәжелер келен бәлер әмтенен қалалар, чөшелері қалан қалар, әме төттірі ұсталылар. Оннық жө төттірі тары оннық. Сыстығы етін әл бәді. Бәбәлерттен төттірі тары сыстығы тұралдар. Тарылар әбісіне бәлер әмтенелер үрдіқ. Оны құрық Отчо білімен өптін. Олеген, оны білбәкі әйден өссе қаста кейіне сұйыл. Да, сұты ұяқтарын сұйыл. Сұты ұяллар. Оны же бұ мәні сұджихи білген аллаға күтталлақ. Ара еті қарыстанар тәрелінен тұттабы жер болақтарына еті презервативы часына киоскаттан ең ұлбаққа, часына жонтан ұлбаққа, аптекаттан ұлақтарына дұр. Жөй материаллақ, латекс жән материаллағы. Оны болар білі шәпчекетін сығанаты, шәпчекетін аңыз еті. Әдер оғыларын ға кәпсейлер. Үсталешіне ұрынақты еті Қытайдарттан ұлалар. Еті олақ ұлығын енады еті. Әрі жақай түрген қаджанар,
бөгөтө хуах ону же ол икилүү үстүү кетебитилер ол тухалаабат шүгэддик аптека кенилде канада сертификаттагы ити эр жондорго онуна жакталарга кыры арастан билер деп үтчү өксүн эти ганарея курду кыры колобур эр жондорго өксүн билер өлжи бу жон бу ганареянан өксөр жон эр жактар агаяк болор беси бикете билибет өр баа жалы онтон атын кыры колобур трихоманиастен таңна ну жакталар көрдүк билдер а эркеге билдибет а сибикете билдибет онуку жан бил ырыны таркатыктан эмес оны би анонимный гореболбатак поликлиникага амекелен көрдөрүн жоктерин сөп поликлиникага карчы тахок страховой полис оны бүттү он анонимкага качылах кеге барар оны билгенече ырылар элбактар жебитти аны өссө эмтемет ырылар балдар бийди бу эмтелер эмтенер ырылар тустандан кепсете болоробут үтүрер ырылар онтон холобур эмтемет ити вич спиттен ити гепатиттерден ырылар олус эми сылжыгыттан бередиге ухо жыгыттан төбөк эми ыжылар канынан эме берилер ити ыры ырылар опсайынан олин опсайынан бу бопруска нехиленне төрөпбүттер эдер жондор эген баары солталаан хин билеллере наада курдук хотя интернетке нагалбах информация барт отон билигин үлө хамнас ити араана тутууларга туктарга эген жондор келеллер бараллар ата билигин этерге ыла хөмөлөт күнэ көтөр барар пуе сыжар итине жон миграцияда оролонню дединник ыры тарганыгтигер итине же итине олак тубакта сыңыята да хуак көрдү тубактар келии барыы жонтон башы серене канада ити жон ити жоннору кытта сыжыхы ити жоннор виш инфекция да бар кинлерге кинлерге ти сипилис да бар күүшке да бар эз гепатит бар кинлерге ити жоннор оттон ол анараттан келелерге бактыма эмететинен келелерге конечно бар бербиркенен келелер манна бартын бербирке дийлер ол медосмотр кабинети эркинен баран ол кайдак быхыла кылбуттарын кимде билбеп бол колобура кайдак көддөрүнөн кайдак докумон оңостон келбиттеринен анан келии жоннор кытта отто хыжы аллакай кутталлакынан баран симбир ону кимде бабан туппат ону аллакай хыжаллар ити келбит эдер кыргыттар контакттар өксүлере келии жон болаллар эмтенекелерэнтенеоны чите турцияга тайланга контакттактар баалар омукиригер баран баран омуксиригер баран бараннар ону контакттасбыттар баалар билин виш инфекция кырдык нахал бэти он эз гепатит нахал бэти эти эз гепатит я нахал кутталлах это гепатит который аннына сыстар который передается половым путем эз гепатит он олох этерледи эти с гепатит олох тыхимбир виш инфекция кудук кидде да анын таксыбат симбир виш он олох кихини сиен этерге ылы өлөргө тиеден бытаандык он сибиките хух болла билер бет ыры сибикете хух болор өркемге главнонук главное кыбысты не надо ше баты келен ше баты браска бартын кыржыгынан кепсен онна жети бээм тенийте билгин нахам тенер болулар аптека свободно береллер эми кепсетилер даганы онук антибиотика ары боскатыланар же олехин интернетке барыта бар аны туух тем бади кулура атындааны бул ырыттан колор инфекциядан бул венерическая дуболбатак ырыттан кээ сыям тенне гана ол эме келин тухалаабат болон калар өссө тугун инфекцияны үйренен калар онтон өссө күүске күүстеага эмке көстөкөнө биддер аны кайыр ол эен олус куттал эти барда анализ туох дүнгө барта барыкта биэге стачүтерер наушник кытын пожалуйста истекытта алло истебит Алло, үйдөгү күнү. Үйдөгү күнү. Мен туйдарын оду. Гриппес, коронавирус курдук, доктор кысталарды. Кайда кендер кысталары? Гриппес онда? Корот, гриппес он коронавирус. Это вирус те. Атан тохтена, бачык ити күннөрү гриппестен арыксалар дедин. Эбетип генитальный дикторияга. Генитальный гриппестен арыксар. Билгин
Эти генитальные герпесен билим вообще не хиленет тот уан хальбет. Ура генитальные герпести. И те место джихиттан состыгалар. Я уан не те эмтените на ха улахан кучу мягайдер дэхин. Уан на же герпестен ки хищу эдюк ютверен полностью 100% басхолнан бербет. Потому что на ха часто рецидип берер. Герпестен простой бар болар, били оска тымыйда тақсараға. Алларанынан береллер, ете герпес урогенитальный ден. А герпес вирус кирді, уже олықсуян қалыр кейді. Қаңғар хүджер олар. Қаңғар хүджер болар, де. Оны қандық емет провоцирующий фактор бар боларына, де. Ол Валентина Васильевна етерін күрдің. Көбен таққар. Кемкер диспола болы. Кәннеке де сырып иммунитеті болла, даша қыратық тұмның дақтарына ұнтығайдары сен бір кетпестері барын білдірі. Тәді ротавирус тен? Ротавирус тен вирусна инфекция, бұманна сығын оқ, бияқы сығын оқ. Де тұмның екіттік. Респираторная вирусна инфекция. Онан үті аннынан сыстар урогенитальный кетпестен 100% өтеруден кімді кім яқыды гарантия бербет. Сәбір істәтчі өті етар? Алло. Алло, өте күнне. Өте күнне. Ол салдатан, сандаман жақына. Сөпті намыла кәпсетей олы тұрыр. Үйпім маңдық. Өбеске кәне жекескен ол өліпі бар де. Солы тұға. Оны ұрыт үйкінне тірі жерінігер ие ұрыт Кирина мөйдеу тәрі справка көрдіретілер. Білген оның справканы еге тәріпіттен көрдіңіт тұжы. Біте бастығы опырығы. Ама бұл бәттағайда балпатшат күлікі. Еге бұл үнігітін санаңыт ие аға болуғытынды. Жәрі әтінірі. Я омуғар дәті. Омуқтары тәрі контролуғыт. Вон же спасумен на бутум бавнаде, ретевеге. Я омога, и ты верю, кеге бари. Махтал. Сеп, справка тунан. Идёт, у меня есть специалисты, ребят. Вот ты тестах, и ты сможешь уходить от них. Ты тестах, олорго, то не лертен справка, как дюгит тоди. Оны елерттен кімді справка көрдеме? Көрдеме. Атопический дерматит. Ете тұқтелер аллергия көрдік? Аллергия. Тұқта, природалақ тұқтелер. Бұл диетге сенер ол көрдік еті сөпкетті, ұры сәбеске сөйіз сағанаты диетге солы чуаға. Ақалыта солы чуаға. Білген атопический дерматит ден. Ете, конечно, ете наследственны бәрілер бәу болы. Олихні тенелерді справка көрдігіт дөте. Кім тенелерді справка көрдігіт только бұра сыңытар. Аймақтар күтігер, яғар, ағағар, бұл бар әте дуаге. Оны кімді о справка тағалын деве. Оны әті кәлер балар үлелі кәлер... Кәлер барар үлелі кәрбет бақтабай медетінен кәрбет жоннар барын медосмотр бараллар 100%-най. Маңны тек кабинет мен дисмотра кенлерге де сұрық бечік бе оғырыен береллер. Бартынан алыстарын алылар. Кенлер анныраттан келеттерін күтті маңны келеннер мен дисмотр баран-бараннар де үліға мақтай метекке баралылар. Еті жөн өсі, еті барыты туаққа хүджалылар. Көрігі істейге. Тоғына спортсменнер ден, спортсменнері туықтен гитарың мете олылар спортсменнер. Әдер жоғын осқолы үрдікі қылағын оғылары дағыны бұл ғырғылар тұстарынан білектерінна да осайынан ғырғыманнық бар әбеттен, ғыманнық беріллер әбеттен, берілден сөп әбет, оннаманнық содуллар дақтен содулын туынан әме білектерінна да, басы қытнан екейінен болыны болады қысыны презервативтен, қарыстанар мал барын, олы солталы қанады. Күн бүгінгі, ол түгенгі қолы бұра қарыстыр мал ден презерватив әрі болыр, қырдығынан.
атын тохтамал хох. Бигі түймәкбіт манан түміктенәр салғы реклама тоқтауыл ол кенттен студияға беріділәғым Альбина Тарбукина берені ұдыға. Әтенгі ұл. Үді күнен күндісті әчілер біт, онына көрі әчілер біт, Бұқабарғытын пенерия күнінен әғірділі біт. Отчыларғы себеске кемге пенер оғылар сайынын лағырдарға үлі сынялан лағырдарғар бұған қатан тақсалар еті. Оттан білген өрәқ тәрелтілері тені бейділен чағынай жон сайынын оға сынялаңын көғілер лағырда тәрелдер. Олардан бір дәстері бұйыл сүрбе бәхіс сылын айымелақты көлелер, Татьянан Кентевіна бірие зина салайар бересқа оға лағыра. Бүгін бұл лағыр үлетін қамнан туынан көпістек бет. Үті күнен Татьяна Кентевна, онына Надежда Николаевна. Үті күнен. Бүгінде істеяшілер бітігер, көрекшілер бітігер. Бұ Татьяна Кентевна ән педагогический үліғын сырдатық бұтын бағыра бұд. Отчыларға ән амбастан жа үліғын пионер бағатайынан қала бұтын. Иде қанына дей? Онны көтті. Спасибо. Мен Магадан пединститутын бітер бітім, әтті өәтті ғылаққа. Онына аммаға, чакырға распределенінен бар бітім. Онына боланы меген нөчетілі нөчетілін албыттара, олаған кластарға, онына пионер бағатайынан. Ты чоғына же үлен пионер бағатайынан ғаланы? Оттан сағаламыта. Тем более амбаға. Иде күрдік пионер бағатайынан ғалан күн бүгін Татьяна Кентевна Березина, Саха Республикатын өрәғаритін тұйғына, Арасыя өрәғаритін, бұчуаттақ үләйті. Кенес өтчелорға оға сайдыытын көгілір бәң аптарсқа үсколала ағатын әлбәк кейбілер. Мен, конечно, ол қойыт арайдағым де. Тоғын сәтті ғылаққа. Жәте, тоғын сәтті ғылаққа арайан барыңын әйілігер аны лағыр арайығын. Омық тылын дерінгәтен өретерге. Да. Бұйыл сүрбе бәс сылын үлегедет. Сүрбе бәс сыла бұл ағырым сыла болар. Онтан бұланы үс пандемийіне сыларға хайын үлелі әбәтен болғады. Жә туғыз қоғынна қайдақ лағыры? Бұл ағыр бұл ағына бастықыттан, қараманғынығыттан туғады. Английский езігі тылы дірігәтен өреті. Оны бұл ағына ұскола бар әме, бұл тұғын сәтті ғылаққа ұскола бұнар ең барамын. Күн айы, неделіға, бесті английский тылы өреті өреті бұл. Оны бұл ағына Рабина Харрестен, бұл Америкатта ғыджар үшге ипағайы тұқта ұшталлаға бастаған үлеліс біте. Жәшуге. Кені өріп біте меген бұл лағыры интернетік үлелетерге. Иті лағырыс қоғының өссі сегелі историятын көпсек біт, оттан білеген біге үкі сыл жіп біт, бұл лағыр музыка онына хореография өттігері үлелігер преподавателі Маржурковатынан музыкальный колледж преподавателі Надежда Николаевна Варламова. Жә, Надежда Николаевна, үлелерге бәлемнет. Оннық бәлемнет, бейге қолыбыра үйері көті оғылары көйтебет кетә әбет. Бұйыл бейге колледж бұт әтті 15 сағын көрістер. Онына болғаны бейге фольклорны сала бұт, Гаврил Клич Колесов түрітті әуіт фольклор сала ата отут сала болы ағылы бұта. Олеген болғаны бұ бейге музыкальный хореографический қайысқы бұтығар болғаны музыкальный инструменттер бұттен фортепиано, гитара, онына хомус. Оғылырынны өретеғеді? Қаянды үйереді бет, үйере көті. Оны бұл бігі бұға бары дейін долгуя кетеге күйді бет, бәлімдені бәғуді барар. Арай бұл онына өсе эстрадный вокал дейін қайысқанын олар жүректі бұд. Жәшуге, ұлан күрдіққом Татьяна Кентевінен өсе чоларды неті омық тылын дірінгетен үйеретерге сұрықтан бұдың. Білігінде итіннік өрінен тақсы бұд оғылыр, Оғылыр оғылыры лағырға келер болылар де. Оның бұл ұскола бұнды бітер бұд оғылыр, оның бұл лағырға хайчы бұд оғылыр боланы. Кәләнінер бәйлері тұққа бағатайда болалар, әбітер англискайға өретел үшуталды болалар. Антон боланы бұл ұлаттақтыра декенлер, бәйлерін оғылырын да жаға, сетін ағылалар бұл лағырға. Жә, иде күрдік бір ескі ден оға сайыңыз
омук тылын диреңетен үретер онна музыка, хореография салатыгар угуяр. Татьяна Кентюны Березин салаяр лағыра бу олық сотору сезонын арияға. Эгі білген экраңы көрегуд бу музыкальны хореографической қайысқаға хұруттарар нөмері, тілпен нөмерін онна тылы диреңетен үретеге қанлық тілпеннен білсен лағырғы хұруттарар бу тілпеннері де эхеха беге чугахатан көрдіребуд. Эфир устата бихеха бастан ириен келек кытын хөп, эветер ити лагырга тюльпен юмернен хурттары кытын сөп. Канлык сезон, кас сезон үлелей касты гулуақ булуағай бу береска лагырга. Быйыл төт сезону бихе тоқты бұт, бұланы бұт. Бастықы сезон мұт бұ бәйістерлаттан ұзы ағалынар, ұмайын, ой, Бесейін. Бесейін бейіттен ұзы ағылынар, 19-ка дере. Онтан сразы 19-тан ұтыққа дере ұзы 2 сезон. Бастықы сезонға бұл атылылары өрете біт. 2 сезон мұтығар бұл как раз музыкальный колледж тоқтары ұзы салайытынан үлелелдер. Білгенде бейі бұл қартысқағы көрі біт, оғылар қайдақта құрдық интерегенедік бұл ағырғы сыннянанларын. Кенелер бұл өсі ВПРГ білімде неге өме анал курстыра ағықтыра? Кім білімде ғайтын ұтшы тылығар ВПРГ өретеге? Итинне бы был меха начальниганан уэхэте со школаттан ота ючугэй шутала нучатылын, она литературатын шутала Ирина Васильевна Егорова кэлле. Кене болла она ВПРГ төрдістен ақсыз класска дере оғылары бағалақтары дополнительны өретеге хасырды түгер. Жұттын оғылыр күннәғі бұ әрісімнері тұғой. Қасқа кәлелері, қаста ғыллары, төлігірі дөңі. Сәп, спасибо. Оғылыр бұл пылағына үлелер түріпеттер дәк болақтарына, кәнесіна, тоғыстан ұла бұд. Атак болағына подростықтарың ұтуяларын әбілілер, онтан кәлелер, онна деген. Онтан 12-ге дере, 12-ген арға дере, олары нере ұскола құрдық, де бұ англиске бітін үйрете біт, кем бағылаққа китайске үйрете біт, онна хоро оғылыр бі сақатылларын үйретектерін бағалалар, онна болағына үйі сұрогынан әбәетіне өте бағылағы ғолырға. Емені ВПР-ы білім не біт. Оны кен арға өрінен біттілер, оны разу әбетті біт. Отай полноценный әбет, тоқтақ барта первай, тарой, третей барта бар халата. Сан-Питкет-Петтер, ұзай бантонда бұру олан тұрабыт. Онтан болағына әбекенттенге подвизнай, қамсыныла, қойнюлар, қоракы күлейдәйін. Аны бұла рядышкан парка болы де бұл. Тоқ бұл музыкальный колледждарық күті тұғы өлелесті де тәқіне мен бұйыл кенілер тоқтарығар келім, желерігер келім. Наға чүгай ебіт, тоққа тұрар. Кирова 23 ден адреска тұрар. Парк аттығар. Аны тұрам бұла бұл тоқты остановкаттан рядышкан. Еті тұймады ансамбль еті, оны бұлынады. Художественный лицей. Дети, қамсаныла ғойню кәніптен оғылырттон полниктан, өсі экскурсияға ғыджан, кейі қасқадылы үті жарықтығыды? Кейі болғана тұқтан полниктара төкке болар, ол төкеніптен өсі экскурсия, ода кейінеға, оны паркаға ғыджар бұд, экскурсия, музейдерге барар бұд деген барата болар, оны алтаға, алттан арға дере төрпіттер келенлер оғыларын ұлалар. Төлебірі хүлбет ұйынша. Оны барата кейірер. Оны тоқ экскурсията, тоқты музейдері кейінеті бүз бүтінеті кейсер. Кешуге. Бұ музыка онына хореография түгер Надежда Николаевна. Кімне өртектері қолы бұрде ететен арды бір гитара, партапиана, қайтақ жарықтық қыты. Ерді музыкальны школаға жібіт оғыларға рейтеп чекі болу? Жігер бұлағына бейі онына қачығы барыларын өртебет, кем бағарына да, онына инструмент, онына онық дебек кедалы бейіге бұл сайын ұстата оғылары күтті бұл лағырға ден бейіге бәбет программаны нүлілебет интенсивнай, ұскоринай ден ұчылып таққай. Ол ата бұлағына оғы кәлем баран бейіға азығылар, начальнай онына бұла бәйті әсі жетегер әртшілілен сайыны бұға оңнан дебек кедалы қолы бара кене музыка екетегер чуға ғыр бағалақ бұлағына әп, ол кене бәйті сайдарығар үшіге тоқ
Терегалар боллага дяха. Каян дондук лару на бубиге преподавательская состав мне программа мурохджабут. Каян дагане бите хек тюмик тюркен сирунг рухтахтар оглор. Онна жай долгуя күйтебет. Оно тох кекелем багалахтар бу инструмент ларга ордук болате тогодейтер. Холбра хомус курдук инструменти кихи бейде жайджар. Ага, онне холбра бу хас бирди сахагалагар хомус пара болдар ордук болате. Онна бу холбра гитара, укулеле да болун, фортепиано. Она бара болар эмеки, оте огону олухун ден сайындырар. Онутон бир ураты үчүгэй дени хеги бу омук тылын дириңе тенюэр тэгат. Ити туғынан кэпсиях бетеннене, итыгы хорейду қайынгара үтөө күнінен? Ого, үтөө күнінен. Үтөө күнінен? Ита кәлбейн аттан ашайында, он нәтизге кәлбейк кэрэн атта. Я, үнкі, оғай бетер, олағаны берер. Бопрон, аманды, у солдаттан, сандаман жағына. Сөйіп? Қасастарттан олағыт. Онды де, солдаттан төт часқылы жетеке, төлі бірі үлкті жетеке. Пө шериттен олағыт төге, мақтап. Бағы-ба, айте төкке дері болбатақ. Кеха алтан арка дери. Тропитрюля лилер боллади. Олин кеха алтан арка дери. Олар сылчылдар. Тюрке полдник бит. А, тюрке полдник бит. Тэхриттен лагат тоди. Тэхриттен келачилер. Айтаха келачилер. Эсэ мен даже арктическэ улусы олару гар скидка ұрдым. Скидка кім не қысы бар? Скидка болла ана мнагадетнай. Элба олақ тұртан. Мен бэм элба олақ еллара олару бұн. Олин курук бой сүрбе бесылы бэ скидка беребин элба ола. Уанна семьяттан икки го келячилер. Хэп тэрэпиттэрэ билэ бирге тахар болақтарды. Отчоғна мен скидкалыйын болады. Тэшуге. Он ну брыган скидка. Он ол арктическая улустар, конечно, айдахай келячилер меха. Он ну бал на тэрэпиттэрэ билэ чайлухан апарэй тэлэннэр. Аным ана джеуот буланнар. Кэ олар була. Оларын сайын нарэхтан сүрдэх бағалылах. Тэмаладастар. Иди курдук. Бирескі лағырғы скидкалар балылар, әлбі ғолақтырға артическай ұлыстартан келетшілерге оның сайын ұстата. Бұл ағырғы сезонға келен, оғы сайынлар арқығын түріппеттер түстек құтын хөп, өссі етгі келді бағалысты. Стебі де көп. Дұра ба? Аға, дұра олару. Ау, үйәдістен дәрді бағалы. Стебі? Аға, бұл, маңа Енер бағатайына нүлі әбіттен, сен білілі, құрылі, сағыр бұл дөнер болады. Ортан бұл сақалы өтілі өте өте үшіндік ханарбаттар әстік ден әтебі. Ол ұра күс болбатағына ол болуа, ол болбатағына күс болуа дейбік құрдық. Сағы дейілдер, сұға дейілдер. Етеді бұл көйтәкке оларадан. Қайдақтаны, мен оно, это варга, вероятно, среди ханавахуна. Это только ты нас котен, что это миллион ханаранин работает. Сеп, сеп, сепичуге. Бахба. Я хотим английский тылы Сергею ханну комукту нюрте хоти. Сеп, терапевтер китайский га багарлдар бит. Китайский тылка. Оно урод мен японский берретим. Оно билген, конечно, то уже бага кимде багар бакуртук болан калла тогоре. Ага. Оно болла ана эти коракка оробна эти кен сахалы хангар патоголору ме берихтер. Бағарылдыр. Оны, конечно, бұл мен хобус соғыта оны ләбәппен әнна. Конечно, үшігей бағайы үлеттер бағылар. Үшуталылар. Үшуталылар, оятшылар. Конечно, кендері мені металанылар болған. Оны ке. Тұлларын үшөйдік білер жану. Надежда Николаевна, НБМ үсі бұл қомыс анды үтағы орысты бәтін челені болаған. Қомыс көй өретен доғылару сайын ұстата? Юрек это Юрек Эбин, он на Юрек Эчибин. Ага, он на холобра бу, хомус тен тогда каракида боллар, он на холобра бу, бу биеха саха жанугар берилибит белях боллар диханыбун. Олох, жилгахан бахарин турат холобра бу хамай, манек ти саха хиригер хай дебут берилибит инструмент мут андуй дугатим боллар хеп. Олихин боллана бу, хаторота агатам.
Ях Илдахамыт, Асен Сергеевич Николаев, Ягнан, Хас Тоссалай, Тю Андрей Дуга, Джон Барре, Тух Пархом, Стютар, Андрей Дум, музыкант Нера, Киллер, Сахасири Керкелен, Хамусис, Виртуоз Мира, Андрей Дум, Виртуоз Хомус, Чита, Юрдугата, Илдахтараден, Яхта Харбута. Олеген боллағына бұ, беге қас, мей петін күрді қас бейді ғыл, оғыларын құмыс музыкатығар, қолыбыра бұ, беге ұсыран культура бұтығар, литература бұтығар, әрі жүгі ғатарған алақтары ден ұлыс кейіні өрдер. Үшігай ден қолыбыр бұл ағырға келбет оғылар, іте құмысқы болын, гитараға болын, бардығар босқы өрнелер, тұға детаққы кенелер, бастан бұ сезонға келер, іте ұсын остарын төлір болақтыр еде. Іте, оннығыр Москваттан неген келбеті олар хиджалар деністі бінде? Да, оннық. Бар, дұнық? Оннықтар балыр, құрық бар балалар. Тұға детерген білі, әбелергер, әлергер, хайлата ұталар батырып бүттері. Оны әбелері, әлері болағына, бұ оғы тұғалақтық, бір еметін атардың, әлбі оғыны күтті алтыстың денлер, Хасырды дачыттан ончас қағылан кәрілер, оны кейі кәленлер тұққа, оныңыз часқа, алты часқа ұлалылар. Отшығы күнге қаста ғылары? Икі та ғылар. Жәте көрдік. Жә, ити көрдік, оғы дұрубиеттің чәптік оңыруға етеніне оғы барыт түнен сайдылағы болу тұғар, бастатан тұран тылы дірің әтен өретерігер, мұсыка, хореография түгер дегеттер боларғар, березка оғы сайыны сынылан лағыра ыңырар. Білдері кәнеттен салғы істәрін. Сотыр кімінен Николу Мұт ол кәнеттен оғы көміс келін күне. Онтон салғы оғы сайыңы сынеланын көңілер лағырдар, үлелерін сағылықтыры. Джокускай көрікі бұйыл тірелебіте сүрбе 5 сылын білетей раймилақты көлелен келбет березкеден. Бұ английскай тілі, Қытай тілін дірінгетен өретер, оны тәне музыкаға, хореографияға үтчеті оғылыры өретер. Оғы сайыңы сынеланын лағыра. Сотыру кімінен бастықы сезонын үлетін. Сағалыға. Бүгін бігеға бүреске лағыр салаятшыта Татьяна Кенчевна Березина тенне бұл ағыр хореографияға, музыкаға халатығар өретер преподавателя Надежда Николаевна Варламовыға жеттілер. Үйтілер кетін тұхайық кетін сөп. Дарабыларын істебет. Дарабыларын. Дарабы. Қазіне тағасын, мүмін түрдің да. Мен титовіне тенте Если мин, если выдачила гарантию, когда тен, вовсе не сурую, баратура дубистеру, вовсе не сезонная. Олусючуге, махтана буди, никенти гориш, эриен кельбиккер, этангатини. Этангатини. Чебет, радиага так кватаган ратта ди, чечуге билигин. Атын мені сөйлеңе тақтылаптың көе. Сөп, жә білеген Татьяны кентімені құрыйды оға. Мақтал етігір. Бұл сұрыту бара тұрар болады. Хаңа орталы өйтер бұл. Оның хайыны бұға бұға төт сезонынан үләлі бұды. Негін ама бастығыға үспейді ава тақтына кеске кәлеқтін сөп, үйске, түрдіске, августқа дерілі бұды. Қанлық телепенен сұрыпталарын әтеққа ол кәміне бұға режиссердар бұд бұ телепен нөмерін. Улатынларын көрдіріктері қанна әрелері. Мен қа қолыбыра қылғасы нөмірді әқпін, үші өйпағай, ұжы бөйбі қасыл бол бұта болы. Хәтті үс үкі, хәтті үс түрдің алта. Әті ұмтығыз. Хәтті үс үкі, хәтті үс түрдің алта. Түрдің алта. Сөп, итін әрең білсек қытын сөп, әбітер білігін бұй экраңы көрігіт, бұ нөмірдерге мәрең қытын сөп. Музыкалына өттін. МТС 201-09. Еті экраңы мәрең көстір нөмір, итін әрең қытын сөп. Бұ оғы ағылығын тәрейі, оңына оғыны өпсайынан құнықтағы лағырға жәйтжер ұстып кейі Татьяны Кенчевна. Оңық бұл бұл әң өрсілі әуік кейдетінне, әйені болағыны күніскі лағыр. Күніскі лағыр, именно. Әті құрғы оғылар, конесіна, әті құнықтағы лағыры тұлы баттар. Оғы бұл қорады оғылары. Мен хана бар,
Отан бу уже кадамди бабесла бе. Ага. Именно икки недели лахлагар хамай оптимальны, хамай хепти бер. О үс недели уже эстен салаян калар. Она кине ме сыннанын, кине ме утуйонын ба терапиттеринен сыдян багарар булади. Вот. Көрөрө татен кетүнө бутугу канник кемге картыска көрөбүтү бутугу. А эти булларна тока келенлери IT школа бар этеди. Терапевт бывает не бывает, это не гель терапевте. Он не курдукет. Тем то на горке келья не ого, баритин тенинен илнен хебевит. Все ханник музей гаджат. Все наша чужой музей барите, музей музыки и фольклора ден. Ал была на музее ти, а Иза Петровна Решетникова терапевт музея. Сюртегоче и не была даже Нюргун Батур Олонкоттон бельера мультфильма горбуттар. Он толлара английской ди, китайской ди. Сахалы, нючалы бар табар. Онна беге таламыт хыджабыт онна. Аны туран бола, элбек ба сахалы историялары эме англискайды оңыр бұттар. Олар гайджабыт. Течуге. Аны бұ инкуттуар кердекка, хореографияға кем жарыктыға ина джерниканы? Афанасий Мириши Афанасьев. Ага, Саха Республикадың народный артыға. Она кенеолог бейді. Элбек сыл педагог бұғытның үлләвікке. Мен бәйім кене қамия бұндық үйеріне хаджамын әме үйеріне хаджы ұджалла ақпын. Бұл толиғын болағына ұлыз әме үйерек көті долгуя, хаджавыт көтевіт. Күрдік Афанасий бұл 18 осколаға әме хореограф үші тол бұғытынан ғадалағын ақты көлелен. Онына университет көмірілі әбіті. Педенчістік көмірілі әретеді. Оттенен бәйін Джерникаларына лағырғы хаджар етінді ба? О, қаян да хаджан бәғі бұл. Қолғыра қонуқтақ та лағырғы хаджы бұдым, күннәғі да лағырғы хаджан мұн. Қолғыра мен бәйім баста кетебінен английскай, англия тылын ұчу талабын талбас жаппын. Онына қытай тылын әме білебін, олейін боллағына. Меха қолғыра тенеті қайысқанан үйрекай Жоланет таққа сайын тұқары жүректен бұдым олып бұл бұды. Көмілігір әбітті дейді жүрек. Олыс көмілігір, оны мұн ұрықаттан бұ бір осқа лағыры істәмін білебін. Оны бәйім бұл жұтал бұғытнан әметіл өретер кейінгілі әбітім. Оны бұл лағына бейімі үлілігір әбітім. Қандық оғылыр хиға өрінен лағырға ғыджан. Тәңге білеген әйені кітті алты ғалдары? Ой, бейіға, наачуге олар хиджан аспыттара. Асколға, онна бұлына лағырға бұллағады. Эти, Яна Угарова күйі, Полина Кулачикова бағалысты. София Бүлчіке күйі бағалысты нарыя. Онна бұлына әйеға дайзы үйлелі әбіті әйтікім күйі. Ол Владислав Филиппов ден. Оны бұлына кенлер келенлері, онна Оле Белолюбск Ана Айта Алексеева эти білген бостынға тоқы студентка. Ага, эти английские тылы ме берер әтті. Кия хлопка бағалысты біле Япониялар орқыны, әме японские тылары өретерді. Тенек оғылыр, наға чүгі әйдік отайын, бағаран туран үлелілдер, оны болан әкенлері біле оғылыр наға сәргелдер. Ой, бұй әйгі лағыр бұйсініктер ғытты, бұй сколы өренәкшілері әбік кетті қайтағаты дейін наған тірергелдер. Де, олиын бастан тылға тапталлара, тылғы сығаннара айте лағырттан тақсыбы телістенен бұл өнек болаға де. Анық. Оны бәйім кіргіттарым бастан баспыт атылылдар еті. Оны білі англиске өретелдер еткен. Аны тұран білігін тұқтарым бұл кәлін болағына сенлерім олған олаттар болады. Кәлінлер әме араны оңыны өретелдер, носитель языка болалар болады. Үйен кәлінлер үлелес біттіремейін кітті. Білің, конечно, кәйен кәтбәттер болады. Кіргіттарың білігін
Битра Шотландия олур ди. Хорватия. Голландия. Голландия олур. Бира Хорватия олур. О, молодец, тарикар. Тылы ме оттон осколар дахтан бағланда астар. Осколар дахтан бағланнар кендер олеген біле. Улени боларга дағаны, уренелерегеп дағаны. Бұдан ордук болаға дек тылы. Татьяна Кенчевна, ән бұ педагог бұғытнан, өрсіл, бұ үрағария кетігер үләбікке бұғытнан, үтчаты күрук. Кереге үрлікке ғуяғын, бірге өремі доғырың, Раиса Захарова керегігер, әлбәғ берейлері ұңырон, іті кенеатынан ұскамайқаны аң бастанен аптыр бұғытнан көгілен білген сығылай тінне мелодистер ұскамайқалары бар болды. Үскевер. Үскевер бар болды. Үрі. Үрі ұлыған. Үрі ұлыған ен үскевер. Әтелер, әтіні мен тәрі бідім. Білген жеке аркоттандың енді? Аға. Пе, да көй аркоттақтар. Ақас ұскамайқа бұйс бүтін үйті. Оны болғана тулатығар, екі кардығар вазоннар тұралар, оны түрәбісірдеріттен бұра. Алалар, оны таптыр ебәккелерін оларды олар, оны көрелер. Эти строительны округ айжақай бейекомелер нағашуға дегеді скамайкалары көрен қарайын тұралылар. Олғағына Сағлы Михайлы бетеді? Олғағына да кенеті, білген атын, аны тұран туға әді. Краскалы бі, деген небе сұлысын себәккені сайыны бе көребіт олонно кенлер көмелер көне. А көйар көтін бұла музей музыке ұмырыр. Құстай ұскамайкалар бұл батақтар. Жонан күнді түріп бүттер, әхелер әвелер бұ күрдің керек кетігер итені оғыны тыл әттінен байытыға кеғі бұғытнан сайдылақ ұрғыған Татьяна Кенчевіне березіна қайдата құрдық іте Аймилақты күрелі үйтдерін әге бәғіт көрдігіт, үйттігіт, Раиса Захарова атын өйтетегеме үлелі Бұйыл сүрбе бәхес сылын жүгізгі қоракқа бериосқа ден оғам күніскі лағырын тәрен үйтір. Аны, Надежда Николаевна, де лағыр ғыт бұ музыкальный колледж олық бәйті ананың орбудың күрдік паркат тігер тұрар. Детінне сыннана ренген күрдік қайдық тәрінен үйтік қытай. Тәрәхінде қайдық болуқтарай паркаға үйде тұлық үйтілдіғай. Ол барыда қолыбыра оғалар бары түймсендер. Паркаға барылылар, онына кем аттракционеры көріқтірін хөп, онына те важатайдар, те аңнюлары, ұталылар қаян дағаны. Онына қолыбыра кем... Флеш, флеш моб. Флеш моб, үнкүйлен дағаны. Онына кем бағылақ қолыбыра, ете тоқ музыкальный де импровизация кейден хөп, олына программа бұғытынан қолыбыра, ете тоқ тағыджа түй бұмындық. Салгын хи, қатсан, сиян жерттінер болақты. Оның пеға болды. Оны паркаға болана әйті сақа тұқтарын, аңнюларынан беге күругайы тұқ күректі хейгіт ашчық бұд. Якутске прыжки ден білі. Оны айжақай хөбілілер, оны болы паркаға тұн халгын бәғоті болады. Оны жаңы мәйдәуі кіна түгеққа арағына үшіге сірдер балылар ол декі бара бұд. Оны білі, вокал на английском менен болар ди. Ол он тобуту нен барбытын онна барамыт паркага тоқтатчы салгынга ылан тоян он тобутун эми тоқтобут. Белемне бит. Аха. Презентация уроллары битти ол түмүгүн. Аа, онда бу тоққа лагыр сабылдытыгар кенлер болгана презентация на английском менен уроллар. Ону булагына бейте уорбат, конечно, төрөп бит уорбат. Именно була тоғын кытта. Преподавательдер кытта. Преподаватель әтелері күтті оңырылдылар. Оның болғана тоқты. Хамай бүтәйке өзі лағыр иннегер таққанынар, бірәмі экранға тұранынар, көміскілдер. Бұ презентацияны көміскәйін оны бәлірі, оны флешке ауырыян икен бі ижай-жалар. Онтылары, конечно, кәне осколыға да нада болар, араны кәне кетерілерге нада болалар болады. Сезон сабылдытын бойы традиция бұғытынан атласавтар ұғай балырығар. Атласавтар ұғай балырығар, бір күні бұға барамыд бұға ұғақты бұтты. Ол ұғақ бұтығар болуына, арағына туғы білбіп бітін, көрбіп бітін барытын ұрытыға бұт. Ол бұғығар, конесна, сақалы еті әме көріқтері ұғыта бұт. Ол бұғығар сақалы таңнан бұт ұғайды бұт.
тохпот, кискелен бит награда выполнена, аукцион теребит, бо березинка дембеби полна, то валюта лахпот. Он мина рабина хари сюрепита, американка, маннка, мембель бе полна, маннка, валюта, о, бетин, билитинен, корютинен, бетин, успиранан, бо, кюнае, кюнае, березинка иллар. Bu valyuta ılar. Uçutallar bereller. Uçutallar baspıtatallar bereller. Onu bulana uçuğuna oğu münyundan münyundan baran bu auksiyona lağır halbılı tıgır baran ce nadalağı atılar. Onu bihi abisine oğulur oskolağı nadalağı da tılıbıt. Onu prosta bile beylerge tuğara entreney bolu debi mallar bütün atılıbıt. Onu bulana onu ce üyere kötü bütün Аукцион дегнях курдуг олтан, оларан реннер коластан ылалда. Вонна бетегер хама юлахан приспет пылағына туах. Эйлге лағырга сезонга бесплатная путевка, басқа путевка. Де бастың оғо эйлгер хаджаргаме итинник путевка лэнэ. Беге бере биттімігер, Надежда Николаевна, түріп биттерге оларган аннын сайынгы сынеланган аннақ туа теккене. Оғылыны сайынғы кәмінге директор тұхалақ. Оны тіңе музыкальны хореографическай, онына тыл өңетінен, тыл өттінен оғыны директор олыс тұхалақ, оны иннекеге, иннеке кәскелге әлбәғі берен сөп оғығы. Анлык. Татьяна Кентьевна. Лағыры, конечно, оларға тұхалаға білілер. Онна булана билген нахал бахлар бар барта чуге спортивный да лагдар баллар араны булганы тек творческий да лагдар баллар аны таланнар терапевттер таланнар оглары хаяндаганы канны кере бу именне өттүнен сайыннар аркына лагыр көптөр аттык жети курдук береска ого сайынгы лагыргар оглар гутун самай бастын учуталларга бахтайдарга Эрейн, инекенен бюрёсканы кытта доғырдығын, лағырға хэджің.